Okurugiirira aha bashuubuzi b'ebitookye omu katare k'omu Kikoona omu rurembo rwa Mbarara, emihendo y'ebitookye neyeyongyera buri izooba kandi obwo omutindo gwabyo ni mubi. Ebeeyi y'ebitookye hati eyeyongyeire yetembire mazima ahakuba ebitookye bikyendeire byahwa ahakuba tubaire nituba twine ebitookye bingi orikureeba bikangire kuri kwonka hati waaba noreeba byenaganagire. Omuntu n'ekitookye nooza hoza kukigura nooza hoza kukigura aba Kampala hati naara kukigura kimurema amaraho ebiro nka bishatu atakakiguzire. Ekitookye tubaire nitukigurira ahansi ekihango tukukigurira ahansi ya siringi omutwaro gumwe n'enkumi ishatu esaaha ezi nibakituguza emitwaro ebiri n'ekicweka. Hati tubaire nitugura siringi kashanju esaaha ezi nitukagura siringi omutwaro. Hati tushanga ngu oburemu bwareetwa omu bahingi nainga oba n'omushana tukakyenga ekiriho aho. Emere buri w'erinnya eno embarara kati gye tugatwara tegabeera mu bbeeyi kyova olaba kati saawa zino obudde buno buli musuubuzi emere emusala naye emmere kati yalinnye netusobera twagivudde abamu bagivudde namu. Abashuubuzi b'ebitookye aba nibagira ngu hati baaza kutandika kushuubura ebitookye ebirikuruga omu ihanga rya Tanzania ebiine omutindo murungi kandi n'emihendo yaabyo eri ahansi. Twebwe twaza kuhika twaza kugumizamu tugumize omu Tanzania ahabw'okuba embeera ey'owaitu yaturema. Ahabw'okuba Tanzania ku orikwihayo emere osanga noyihaho ku orikugira ota? Ku orikwihaho. Kwonka hanu owaitu na waaza omu rutookye ez'abahingi nabwo oreeba ebeeyi ekyari ahaiguru. Ebitookye ebeeyi ebaire mpango munonga ahabw'enshonga y'omushana. Kandi twabitema twabyiha omu kyaro, aba Kampala nibenda batuheereze sente nkye kandi omu byaro bitakozire ki? Bitariyo. Obwavu bungi betuguza tebanaba kubitegeera ebintu bikyatambura bubi eki bwavu bungi era gatusala tigavaamu burungi sente naddala ku sayidi yaffe eyabasuubuzi. Okurugiirira aha bashuubuzi aba, ekitookye ekihango obwahati Kiri ahagati y'emitwaro eshatu n'ekicweka n'emitwaro ena n'ekicweka, okuruga ahagati ya gumwe n'ekicweka n'emitwaro ebiri, kandi ekya sayizi eya rwagati kiri ahagati y'emitwaro ebiri n'emitwaro ebiri na kanaana, okuruga ahagati ya omutwaro na gumwe n'ekicweka, kandi hoona ekitookye ekya sayizi enkye kirugire ahagati y'enkumi ishatu na shilingi kanaana kyaza ahagati y'omutwaro na gumwe n'ekicweka. Enshaho erugire ahagati y'emitwaro etaano n'emitwaro munaana yaaza ahagati y'emitwaro ikumineetaano n'emitwaro ikuminamunaana. Gashakwa Erias Rutugusa.